Hello sopite, poll kibol dungjuiyin love story chu 22% in ahin deilhen jin. Tuni hin love story khat leiset miten ipi sei jongleu kiti Boipu Khongsai in ahin sut chu ana ngaikhom kit u hite. Lungset kiti hi Pathen thilsemsa ahijeh in, lungsetna hong sunga alut kha mihem chu gentheina gam leiset ahi bangin, genthei tincheng ithoh jingun, thina toh jong tampi aum kit un ahi. Pathen in eigonpeh u khat ahin, Pathen gonpeh hilou, nu le pan agon jeh a nupa hinkho nom theilouva hinkho genthei toh mi tampi aum kit in, chate kilungsetna chunga nu le pate kihakum lou angaidan hiche thusim a hin ana ngaikhom utin, chuna bana hiche thusim hi kisem lamdang lou atahtah a hung kijih ahiye. Leiset mihemte gon jouse Pathen phatsahna ahin hisoh kei jipoi. Chule Pathen gonsa chu leiset mihemte din geldoh jou hoi ahi jipoi. Hiche thusim hi atahtah hijongle ingainom thei uva angei theina dingin amin u hi eimi min in gakhel u hite. Sepu in a ahung lut in, nidanga aumchan le hiche nikhoa aumchan akikhe lheh jengin ahi. Hijeh chun ajinu Lhingneo in thil umdan chu adongin ahile, maisan peh le ngainom umlou beh o in Thangboi jail a ahung kilhadoh thu aseipeh tan ahi. Hichun Lhingneo umchan ahung jat chom jengin, chule khut khat lunggel chun akin jengin ahile, ajipa dinga ahin choi cha le neh thei chu tola alhah asah jeng tan ahile, ajipa alunghang behseh in Thangboi thu akisei popo le, idinga hitia hi um jeng nahim, hitichan nupa hinkho ihin manna sunga Thangboi jeng bou nagel ham? Natahsa kei koma um jeng vanga tuni chana nalungthim Thangboi koma nakoi jing nalai ham? Numei chavai, tin ahin senjah jengin ahile, Lhingneo ding chun chapang kah a kah tailou, alamdang ding aum tapon ahi. Hichun Sepu in athusei ahin banjom kit in, ken nang hi kadei momo a kakichenpi a nangaito ham? Na insung mite mai kavetna nang toh kakichen ahibouve. Nang toh kicheng hih jongleng kei din numei kivat poi. Hitobang numei kintah in hiche in a konin pot intin, asambu cheng amanin tolsetna anei jengin, anah thi akam thi jong tamtah alongdoh tan ahile, Lhingneo jong kitim jou louvin, ken jong nang hi ima ding katipoi, kamsa bunga kathet nahi, kalungset pen Thangboi toh neisuhkhen a, tua hitia neibol jing ham? Kei gentheina jouse le Thangboi gentheina jouse hi nang jeh hilou ham, tin a-o neina jousen ahung kisenjah jengin ahile, Sepu ajum le lunghan in athadoh jeng ding tin chemcha akilen, alol at jeng ding agot laitah in, aphone ahung gingin ahile, achemcha achoi chu tolsetna aneiyin phone chu aga receive jo tan ahi. Lhingneo vang thisan le lonlhin adim jengin, alungset pen Thangboi toh alen lai nikho ageldoh in, alungset pen Thangboi in huimut ding jenga jong ana phal lou, tun vang gamsa tobang khat in alo lo alo hi lainat umtah ahi. Lhingneo kana ogin chu a insa inlhang hon ajanauvin, ahinla Lhingneo chu alungset lheh vangun agalem thei pouvin ahi. Ajeh chu ajipa Sepu in ajinu min alhep jeh a chemcha akichoi a, khodung khovai a mi ana dal lele sa ahitai. Alungset pen toh kikhen a, tua damun meidil tobang lah a um, eimi society sunga jong tamtah um diu tahsan umin ahi. Hitobang tohkhasa le tohkha lou lai hon jong gel temun Lhingneo hinkho ding hi. Lhingneo le Thangboi hi aneo lhon a pat hung kingai lhon ahin, ahinla Lhingneo insung miten hun ama ana suhkhen uva, tua ajipa Sepu toh hin ana kichensah u ahiye. Amani kilungset thusim umdan chu hiti hi ahi. Lhingneo le Thangboi hi aneo lhon a pat a hung kisen ngai lhon ahin, amani kikah kihethem to louna kiti hi aum khapon ahi. Amani chutia akilungset vang chun a insung mite chu W Bush le Osama bin Laden tobang ahi kit un ahi. Genthei tah in kilungset hinkho ahin mang lhonin, amani kitepna chu leiset miten ipi sei jongle khen lou ding ti hi ahitai. Chutia genthei tah a akilungset hinkho ahin mang lhonin, 2004 kum chun class 10 ahin chai gel lhon tan, hinla alungtup molso ding hi chapang akisa jep lhon jeh in, alekha sim joh banjom ding ago lhonin, ahinla insung genthei jat chom chom jeh in Thangboi in alekha sim chu ana banjom jou tapon. Chule chuche laitah chun Sepu in Lhingneo chu ahin jol khocheng tan, hinla Lhingneo in Sepu chu avetda lheh jengin ahi. Hichu Sepu in atangtompi lheh jengin, hijeh chun lungthim jat jat akengin Lhingneo insung mite chu sum le pai in ahin sulunglhai pan tan. Sepu te ma hi inchen nopsa tah te ahi jeh in, kingolsahnan adimin, hichu lhingneo dinga thet um pen ahi kit in ahi. Hinlah, chutia Seipun kingolsah tah hinkho aman vang chun, lhingneo insung miten anei agou jeh le Thangboi a kon ahoidoh thei le tin, Seipu din lhingneo chu ana phalpeh tauvin ahi. Seipu in lhingneo le Thangboi kilungset dan chu ahetsoh kei hin, midang achan khah ding chu engse mong mong ahi. Ama hin lhingneo hi alungset joh hilouva, adeitho joh ana hi. Phat sotlou kah in, lhingneo le Seipu insung mite chun achate niu kichensah ding tin ahung kinopto tauvin, hichu Seipu insung mite dinga pat janga sel kikai tabang ahitauve. Kichenna hi aganna thei pen ding tin lhakhat sung ngeiyin phat ahung kitep tauvin, chuni a kon chun lhingneo le Thangboi chu akimutosah tapouvin, lhingneo chu a room sunga konin kot akhoh khelsah tapouvin ahi. Chule alangkhat a Thangboi inkoten jong amani kimuto ding chu ana phalpeh kit tapouvin, Thangboi in jong pinda akhoh khel thei deh tapon, chubana akijahmat tona thei lhon ding mobile phone jeng jong chu amusah tapouvin ahi. Lhingneo jinei ding phat le nikho ho anai tultul jengin, amani la akijato thei lhon tapon, genthei kisa mama jeng lhonin, bu neh ji tui don ji jong ahe lhon tapon ahi. Chutia dinmun hahsa tah a ding lhon hijongle, Pu Thangkhosen, mihem toh koiman agen jou poi tia asah bangin, chutia a insung miten achinchah kheh jing lhon vangin, khatvei hi phat kilem khat ana mu lhonin, hijeh chun hichu golden chance ahi e tin, ahi tia jong ana mu khah lhon lou, amin maimai a ana jah lhon Delhi jonin, leiset miten ipi sei jongle tin ana jam mang lhon tan ahi. Hichun, lhingneo inkote le Thangboi inkoten akilungset teni chu agam lei ahin hol tauvin, hinlah amu jou deh tapouvin. Chuin police a case agabol un, Thangboi kiti khat in, kachanu jineina ding phat kitepsa khat kidnap abol in, chule adada in rape abol e tin case agabol un. Chuin police ho toh ahung kitho un, agam lei ahin hol un ahile, Delhi a um lhon e ti thu ahin ja tauvin. Chuin Delhi police ho toh akitho un, ahin hol un ahile, ahin mandoh tauvin ahi. Thangboi chu court in athu atan tan. Hia chun Lhingneo in Thangboi in, kei kidnap eibol poi, kei kanop ma kache ahi, chule ama hi kajipa ahitai tin hangsan tah in ahin seiyin ahile, Thangboi din alungdam dam aum jengin. Hinlah Lhingneo insung mite le Seipu insung miten police ho le ukil ho koma sum tampi ana sun jeh u chun, adihpa chu themmo achan un, ahinkho lhum keiya jail a um ding chun athu atan khum kit tauvin ahi. Thangboi jail a akoidoh tah jeh un, Lhingneo chu ama nop le da thu umlouvin Seipu toh kichensah tauvin ahi. Lhingneo le Seipu in nupa hinkho ahin mankhom tah vangin, Lhingneo in alunglai gil a Thangboi amil thei pon, phat tamjon lonlhinna long jingin ahi. Alangkhat a, Thangboi in jong Lhingneo phungdang achang hita jongle, alunglai a milna ding phat mong mong a chu ana nei deh kit tapon. Ama hinkho mandan chu jail a aumkhompi chengin jong ave jou pouvin, chule jail guard hon jong ave jou tapouvin, hinlah bolthei ima anei deh pouvin, duty chu duty anei jeng tan ahi. Hitia gentheina lhun chu kichai lou laiyin, Seipu chu 24 hours in ju ahung kham kit nalai sen in, asugenthei jingin, chomkhat jeng cha beh jong amitlhi tui ahulsah aman ji pon, hitia Lhingneo hinkho man chu Thangboi in jong ana jah jingin, hinlah lonlhi lon tilou, alamdang ima ana um kit tapon ahi. Lhingneo le Thangboi hinkho man hi genthei kal a hesohna kiti hi ahitai. Thangboi chu ahinkho a songkul tang ding hijongle, a insung mite kipei hatna jal in, kum 4 jouvin jail a kona hung potdoh tan, ama hung potdoh thu chu ajapha jouse akipapin, chule newspaper ho jenga jong alim pumin thusim ho ahung kisun ahile, ama ana hekhalou ho jengin jong alungset thei lheh un ahi. Mitin kipana sang cheh jongle, alunglai Rose Lhingneo vang chu ahinga van kal dan in kingaito un ahi. Chutia mi kipa thei le vang chun Lhingneo insung mite le Seipu insung mite din vang lungjinna meipi bangin ahung jing kit tan ahi. Kum 4 jen kimuto lou hi lhon ta jongle, alunglai lhon a akimil kha lhon lou jeh chun, chomlou kah in ahung kiheto pai ngal lhonin, Thangboi jail a kon ahung potdoh ni thum jouvin, ahinkho a din ana kijam mang kit lhonin, court marriage jong ana bol lhon tan ahi. Thangboi le Lhingneo akijam mang lhon phat chun, Lhingneo inkote le Seipu inkoten Thangboi inkote chu agabulu un, gal asuh man kit tauvin ahi. Chule Seipu in police a Thangboi in kajinu kidnap bol e tin case agabol kit in, police ho toh kitho un, agapna lei ahin hol un, kum khat val jen ahin suhmang nung un jong akilungset teni sulnung mu thenna um tapon ahi. Hinla leiset chunga akisel thei imacha umlou toh kilhonin amani umna chu kum 2 lhinna ding kumin ahin holdoh kit tauvin ahi. Lhingneo le Thangboi chu suhkhen ding agong kit in, hinla Lhingneo hatanna pangin chule court marriage certificate jong chu sotna bol lhonin ahile koiman ima seithei tapouvin, sum ijat asun got u jongle police hon golcha teni kilungsetna agil dan ahin mudoh phat un khat teni lang joh apang jo tauvin ahi. Chutia police hon khat teni langa apan joh phat un khat te hon alona jeh hetapouvin, hijeh chun Lhingneo le Thangboi chu akichen dansah tauvin ahi. Tun vang phat sot tah a pat agentheina lhon chu ahung kile tan ahi. Hinla lungmong sel le kipah tah a hinkho amanna lhon lhakhat jeng jong lhing nailouvin Christmas laitah in Lhingneo le Thangboi teni in a Lhingneo pa le a upan mi phabep khat akipui lhonin nupa teni in langa acheuvin Thangboi chu havoh in agavo uvin, chule avoh u chu khoplou lai un a in mun a ajinu masang ngeiya athatdoh tauvin ahi. Thangboi atha uva kichaisah lou lai un Lhingneo pan Lhingneo upa chu thu apen, a upa ngeingei in asopinu chu kichepnan anei in, chuna bana aloi ho jouse jong kichepnan aneisah kit in Lhingneo chu khohelouvin ahin dalha tauvin ahi. Chutia nupa teni kah le ma ogin chu Christmas laitah hijeh in muntin achothet jengin, hijeh chun koimachan ana japha tapon ahi. Tuhin Thangboi tahsa vang leiset a mu thei um tapon, hinla Lhingneo vang thilsoh ho jeh chun angolin, tuhin Uttar Pradesh kailhang dunga aneh le pon cheng louvin, atoh alu umna lam kihelouvin avah lele tan ahi. Hello sopite, nu le pa ten chate kilungsetna isuhboi a ipi phachom em? Chule chaten nu le pate thusei init lou ipi aphachom kit nem? Hichan hin thusim ana chai utin, aban kit le pol dungjuiya horror thusim khat hin ngaikhom kit diu hin ana ngah hat jing ute. Chuphat le ka channel hi like, share, subscribe nahin bolpeh din temna kahin nei e.